Macalo nup i kumal me kaka me Uganda ka eni-ni, kwir pe owoto maber tutwal i kare mukato angec eno-ni. Kit gin ango maber tutwal ma wun wutamo ni gwok wangi dong wutimo ma obikelo alokaloka nyo gwoko nyo kwir ma megi dong obimaro bedo maber ka iporo ki kodi mukato i kwir mukato eni. Ber pud watye ka medde itye neno Lakwed TV ki an Ladit Diben. Ka ma nongo welo ma mega nino matin an atye ki ladit Honourable Toliet Akeja Simon ma en obedo lamemba macon me ot moko cik i Omoro, ot moko cik me Uganda ento en ocung pi Omoro. Kombeddi en bene dok odugo me neno katalane macon ma en pe etyeko ni wek edok etyeki. ci bene tye ka talle bar i lok me by election ma kombeddi eni-ni otimme i nge to pa omegiwa Right Honourable Olanya Jacob ma en kwone obi rweny i kare mukato angec. Ci en tye ka medde kun otitiwa lok madwong mabeco ma in omyero pe i skipping mo keken mo ka dong awaco ki leb munu nyo ikeng ka ka mo keken owaco lok madwong ma lok mabeco ma nyuto i tekki ma mege i kit me tela. Kun bene kombeddi en ma wan waloko ni en pud tye ka medde kun tittiwa lok me security. Kombeddi wan waneno i kit me tim mogo me aranyi ma tye ka timme i kin piny pe tye mabeco tutwal. Ci en macalo ladit mapat kong ki bedo dano ma latela, en macalo ladit ma doro gange dok bene tye lanyode, en bene obitito bene patti enoni ka koni konyowa i kit me tela kombeddi ma en tye ka cito iye-ni. Ci ladit, an ca moni wan wacito i yweyo, onongo pud in itye ka medde ki lok ma itye ka wotone maber tutwal. Ya, ber an apwoyo. Lok me security kit ma abedo ka waco kwede oromo Uganda weng. Ci onongo dong adwogo kit ma wan waromo konyo kwede ki kor bulu. Onongo atye ka waco ni i kampen ma mega atye ka yubo kit me ribo bulu calo i Odek Sub County. Bulu ma gituko odilo gin ocako penyo aa ladit kelo wa odilo kelo wa pe an pe abikelo odilo an amito kong wun wugure kacel pien ka wucokke kacel dong wuribbe maber co man wayubo sport gala i nino pyeraryo ceng abicel nino pyeraucel bedo nino pyeraucel ceng abicel ma tim apar wiye angwen i Odek Sub County. Gin wapyem i kingi. Pien nino peke oweko dong pe wacito i lig kit ma nino ducu gitimo-ni. Mono gicako kit ca angwen-ni, ca aparacel waloro, nongo dong wanongo laloyo. Ci dok awaco ni, Kit in icoko wun eni weng tim apar angwen-ni wudok odilo. Laloyo dong obadok ki kap pa party president pa Bobi Wine, Bobi Wine cup mono laloyo dong tingo cito ki gang. Co kita mono in iweko bulu dongo ki kubedi naka kita wece awaci opur coya onongo atye awaco ni katala ma dong an awaco ki en aye katala pur me katala pyerangwen doo maleng kiyo ka twero bene wa kili kilo manokke dong en aye alip acel nyute ibicato inongo milion adek ki miya abic olo miyi wek icako gino kita pa gengo agur bedo tye ki in. Myero bulu kinonge gin atima. Pe ada ka pe gin atima tye, en bedo i dyeceng-ngi bedo atamo tam mo keken i wiye. Kec bene tye aneko. Gin ma myero en ecam peke. Gin ma myero eruk i kome peke. Eh? En aye weko kelo bal i kom litinowa en in. Ki dong kit ma in itemo waco kwede, an dong yam okuto wiya, atye ki litino madito ma gin tye i gangigi bene. An anino ducu atye ka waco ni wan ludito myero wacok gang. Ka gang ma ineno dong ludito ma coko gang peke, en bene ineno polle en aye ago ago-ni cako a ki iye. Ento ka i dog gang mo-ni nyo i dog kaka mo-ni ludito pud tye, kit ma iwinyo naka awaco ni an akwero nongo pe an pe abikato i tela pe aneno i movement onongo jo aryo keken ma yam okuto wi ma giromo coko moro maber. Pe myero kicok en wa itino wa ki kaki mogo ma en agwo ni tye ka a iye mapol. Pe en wangeyo jo mukene kingeyo wa wigi. Pingo iweko latin lance kuman? Ento ka icwalo latin atitidi bene rom ki agur ba, en bene en i dul pa agur-ni. Lulwak gin en obicoko agur-ni, obikelo project ango bot agur-ni. Ento ka iyero nongo calo olal engineer, olal romo wot cito cito wa bot wonne nyo cito wa i dog kaka moni. Gwok koni dong gin gitamo calo bulu bulu ci nongo gin maber bot bulu luwotgi? Pe, pe gitamo atama. Dongo lobo pe gitamo atama. Myero ibed ki ngec me kelone. Ka minge dok bed dok agur pa jo moro. But pe en nongo en tye ki lim ma wonne oweke ma kweni dok calo nongo i parliament ci enoni nongo myero ibed ki wic lim ma anongo ni adwok bot agur ni ni. En pe tye ber ki wic en pien anaka yang pud pe otimo. Ine tela ba ene wai kijulu dano ni ya. Tela cakke ma pud latin tidi ya. Winyo ya obedo class monitor. A obedo prefect. Eh? Obe to nen cal mega wonne. Wonne gi obedo lutela pa Makerere gin imango gi. Gin ne nyuto wi komi. Ento ma eni wa class monitor laywe ot be pe obedo. Eh? Ci lakit ibicoro jo en atye acokke i kome ni icore ba jo ba weke olo yak dong en calo ngeny iye kun pe twere anga wa cito i parliament ka pwonye ni lok kuman lok kuman man ngat mo dong peke jo en tye atiyo business jo tye wot kwede eh ma jo mukene bene oa wa i loka nam pa dee kica Wangeyo ki mwaka ki mwaka tiki kampen tye gin bino me atiyo bijinec i yo moro me diyo coro do jo moro bol kwi ki man bol kwi ki man bol kwi ki man. Gwok megi bene pe koni giwayo jo okene oa wa ki Kampala. Aa man ka iwinja mega pe bedo calo mega jo anena gang kany man jo ma lutela ma a i Kampala jo anena gibino ni ba gin pe lutela gin me ticgi me timo bijinec politik. Kong dok ayang i kwogi gin bene pe obedo lutela. Ci in icako pwonyo dano ni bedo latela ni lapwony cura nongo ngeyo cura. Iwinyo? Lapwony English nongo ngeyo lapwony English. Gin ena ma tye ka pwonyo latin ni gingeyo politik. Anaka yang gin pud pe obedo i political opic mo kit wa i LC1. Latin bene pe obedo wa i LC1. En jo acel i gangi i kome ni bene pe obedo wa i LC1. Ci dong giwaco ni gia dong icito anyuto latin ni bot lwak. Eno ni business. Pe gingeyo latin ni kobedo tye bot gamente, gamente obi coro cene madit ci gitongo mukene gidwogo ki gang. Ento wan eni ka dano mo bino i Kampala ni pe dano mo bino mapat bino lutela calo lawo abedo ki MP aryo mua wa ki Kayunga i lobo luloka kaca ki lamego ma ceng ca kibuyo kwine ni ki Kayunga ni bene obino me bedo LC5. Mono nyuto ngat ma mito tela aye bino pwonyo ngat ma tye acung. Ento pe timo pe jo man amito mere bijinec be wa en gin atye wot ki latine pud be pe obedo wa LC1. In ko ibedo latela yaka ipwonyo ngat mo kit ma tela bedo kwede. Eh? Jo ma naka yang gin pud pe obedo i political office. Apwoyo mada. Ber tutwal. Ah, meko weko bed dong kombeddi eni cwalo wa cocok i agikkine pe wabor tutwal wadong ne ca gwok ki lapeny acel nyo aryo keken. Ah, ibedo ka loko lok mabeco ma lok ma odonyo mukene an bene mukene mukene dok abedo ka niang mere anianga ki kaka eni ni. Ah, ka an aweyo apeny in ladit, ah, kombeddi ingeyo lok me party ah, ka waneno onongo okelo apokapoka i kin dano tutwal kono in kali obedo nining kono in kali obedo nining okelo apokapoka ma tye i kare mukato angec onongo tye tek ma ca mukene wa mon ki co bene gigone ma ca mukene bene wawinyo story mukene ma wa kwo pa dano orwenyo iye macalo nup i kumal me kaka me Uganda ka eni-ni. Kwir pe owoto maber tutwal i kare mukato angec enoni. Kit gin ango maber tutwal ma wun wutamo ni gwok wangi dong wutimo ma obikelo alokaloka nyo gwoko nyo kwir ma megi dong obimaro bedo maber ka iporo ki kodi mukato i kwir mukato eni? Ber, an apwoyo. Amito waco ki lwak mo moro, an Kare ma acako politics, wan aye ocako politics me FDC Gulu kany, wan okumore gangi. An aye abedo won kom me acel me FDC mwaka alip 2005, wacako yabo opic kany i October nyo dwe me apar. Abedo won kom pa FDC nicakke i mwaka ni enoni wa i mwaka alip aryo ki apar abiro ma dong wang dako ocito moro mumoro dong ocakke calo i district. Gin acel ma aneno marac, gamente olwenyo i komwa. Opic wa tye ka ma gubedo i bank me DFCU tye iye ni en onongo ki opic wa tye kunyu. Kiwilo ot en onongo lacen ma Crane Bank aye owilo ci dong gin won ot omiyo nongo ot pa the former minister Alayi en onongo tye botwa i FDC ci ominiwa ot eno. Ayelo obedo dwong ma bene opic wa i wor mony obino otoro oyako kompiuta oyako file weng kiloro cabit aryo ento pud wadok oweko yer me acel i MP me i Acholi weng pien walak wan rigan ki i kabedo weng i Acholi obedo MP ma kiyero ki i Acholi obedo 13 i kom 13 apar FDC muni yelle ma war oyelle dok oweko man bene acito awaco ki Bobi Wine awaco ni wacitu an angeyo cako gin-ni cako FDC onongo pe yot i Acholi walweny alwenya. Ma ibedo won komme-ni? A abedo won komme ma dong adoro i Acholi weng pien wacako ki en opuc acel ma gulli wayelle ma dong apwa dong peke ci oryebo kit gulu pien gulu-ni eno cito wa i mura mura onongo pud peke onongo gin anwoya bene onongo pud peke dong cito wa Moro bene onongo moro bene pud peke ee ci onongo lweny tek ci wacito i kom MP awacci 13 obedo apar FDC adek-ki bene MP pa lungolo nok rac William Lamwor Hillary Nek ki dong Oryem Okello i cwa en aye oloyowa polle bene gin oloyowa pien cwa onongo pe pi UPC ci dong wan bene pe dok waketo komwa tutwal pien nongo pati pa opposition dong oweko wan dong wawaco aa ka Okello Okello ocito bene nongo pe rac pien Okello Okello tye ngo en aye kite oweko gin obwot kwede ki i cingwa in ci amito waco ni patina oye kare ma awacogi bene ni jami ducu ocakke ya ger romo bedo tye ma gamente romo bedo aa pe wamito jo nup bidonyo i Acholi ento amito waco ni nup wang odonyo i Acholi i te tela ma mega dok amito waco ni ki ngec ki dong alokaloka ma tye ka timme wan pe watye ki ger mo kany Acholi myero ginen ni gubedo i Buganda pe inongo movement ka MP pe inongo movement meya pe inongo movement LC5 ceng ca gin olwonga giwaco wamito miyo kony ki ladit-ti ladit president olwonga ci arwatte kwedgi i cam me otyeno i dina gange warwatte ki MP ni weng giwaco kong wanen candidate wa. Aloko botgi bene atitigi ngo ma obedo atime i kare mukato angec. Gubedo ki cwak mada. Ma atamo ni jo mukene oye ni gin bibino me lok ki lwak. Lawor dong lanyut obino i komgi pi pic acel ma gin pe en MP me Uganda tye pi pic acel weng nup. Man gioa wa ki ka yungo lawor gi obino ka neno kit ma dano kit ma nomination na babedo ki kit ma bot lanyiya babedo ki. Meno nyuto ribbe i kin party ma mego. Wek inen ada ni lwak tye ki cwak i kome. Ma amito pwoyo lwak me lawor ma abedo kwedgi i nomination weko lulokoni oneno ki wanggi ni ada latin-ni romo telo pati-ni. Ki dong gin amito acel awac gero romo gamente romo cako gero i komwa ento wan pe wabidwoko wabiwacigi ni kampen pe mito gero in ibit dano ki lok dogi program ma ibitiyo. Ngo ma ibitiyo pi lwak? Ento candidate pa gamente pe tye maber ma jo mo awaco pud anwoyo latin-ni pe kiromo terone ya wan pe watye i cipdom wan pe watye i kingdom ma ka woru oto in aye ileyo ni dok bene wamito juko gin eno kong ia ki i Uganda tam eno ni a ka in ito latin aye ileyo ni Iwinyo? Ci ka dong jo ma to madongo i Acholi kany, ka wacak ca dong coro to kany, wod aye oleyo i kabedo ka coro, oketo to, lukec pud oto atoya. Pingo pe dong gikwanyo wod lukec, giketo bene i leb Major General nyo anga General, oketo to kany. Ka dong giwaco kileyo kakargi, kileyogi. En in aye cwero cwiny dano, dano myero kinen ni ka ngat oto pe tere ni latinne myero kileye. Ber tutwal. Man bene dong kit ma awacowu ni tye ka cwalowa i icung agikkine me yub ma megwa i nino ma tye-ni. Amito dong apenyi kong, ingeyo calo i rwom ma in itye ka cito iye-ni, ka i kom lok onongo myero icit calo lao pa lwak. I kare mukato angec bene aneno jo mukene i lok me politik bene gin guwaco ni in ka kiyeri ka ma enoni in pe ibedo lao pa lwak gin aye nongo gin ludito ci in gwoki nyo ibicito calo ladit kece ibicito calo lao pa lwak. Dong anyuto ni an lao pa lwak pien ka ikelo gitic ambiya deno kome. Gin ma lwak mito en myero pekogi gicob. Iwinyo? Pi an dong acito malo kunu ajenyeo dong. Ladit, itye? Ineko cimwu. Myero igam cim alwak. Kikongo dogolani. Adony, a ladit pud tye ayweyo. Meno gin atime ki dano. Ikongo ki dog gate ba? Nongo dog gate dong itweyo. Aa, Acikari bino dog gate. Aa, ladit pud tye aywe. Kun nongo ladit bene tye obedo ki. Eh, pe nongo dong omiyo ciko marac. An doggola tye aoba, gin ayaba ma lwak ceng ca ma ojwala i gangwa. Lwak gigi gubedo jo mukato kakare. Pe an gingeyo kita. Lwak ma omoro ngeyo kita. Kombeddi atye ajalle-o, an biada dong tye atic. Tye ka konyo dano ma mito to, dano ma akciden onongogi. Inongo ni rac? Agengo doggola bene pe yero ni man dano eni tye i movement, dano eni tye i kala mukene. Kite dong ni wai pati ba, amito amini labolli, wun itira pe wungeyo, pe en pe otot ki jogo. Kic ma wang otot yang i ogo-ni, in ijengo rwom. Kobedo rwom ma an ajengo, ajengo rwom pa nup me yito me cito ka toto kic. Kic ca ka dong ayito rwom anup acito atoto, alor piny dong akelo dano weng camo. Dano agak nongo bene pe yero kwede latin, kwede ladit, kwede anga, ento nongo ayito ki ngo? Dong rwomme bene in irero iketo piny me iyito ki icito ki malo-ni. En an bene ka dong koni ayito ki rwom ma nup, pien nup aye tye omako atobo dek ba. Naka naka awaco nup aye omako atobo dek i opposition i parliament ka ca. Ka an ayit me ki rwom ma DP ki rimo tero nyo rwom pa FDC acito angamo angama. Acito angamo angama. Acito angamo angama. Pien jamine tetekke tye. Nuba aye omako atobo. So rwom eno kit awaco ni kobedi atye ki rwom pa Nup ma an ka ayito abicito atoto kic ca ki i palament ka dong obino kany pe yero kwa yen ni anup kwa yen a DP kwa yen a FDC. Dano weng kite a NRM dong tye ka camo kite gin tye ka camone i kome an peya anene. En kite giwaco ni tela pe ito pi kala, to pi lwakki. Iwinyo? Pien lwak ma an atye ka cito ka gwokogi-ni, lwak i yo moro weng pien ka pii rac ka amiyi labol acel, kobedi ma tangi peke, dano tye ka mato coto i nge got ka pud opoto apota lalele dit mada cito balo wang yito. Wang yito bene NRM tye ka mato. FDC bene tye ka mato, nup bene tye ka matone. Ci ka an akelo alubo kor cente, kicito yubo tangi ni enoni, pe nongo dano weng tye maber. Nongo tye maber. Latela myero ibed kede in. Yero nyo angagi keken ni gin obedo benefit. So tela in myero inen ni lwakki weng tye maber. Dok bene gin olubo gin ango ma in ka ikelo gicam dong kacel. Pe nongo dong dwar dong jubi dong opoto piny. An dong ayanga ki i Luganga, dong dano ducu myero gicam. Ber tutwal. Lapeny wapenyo madwong ladit-ti ogamo bene pol liweng. Ka ce gwok inen tye lok mo ma wiwa wil iye, ci nongo myero ikonye po ma peya watweyo kobeddi-ni. Ber, an atamo ni apwoyo Lakwed TV mada, ladit Ben ki peny ma ipenyo madwong. Amito waco lwak ma tye ka neno TV ni apwoyo jo-ni me bino bota. An pe dong atye ki lok mapol. Legana tye wanong dano ma yam okuto wiye me coko gang, dano ma kelo dongo lobo, dano ma paro pi lwak. An naka awacciwu dok anwoyo ni ka nene gamente-ni paro pi Omoro, onongo pe gicoro latin atitidi. Omoro tye ki pekki madwong ata. Gin acel ma miyo wiya nongo myero owil iye en itirowa ma tye ki two lucluc. Cene-ni kikelo kany won kom me abic ki MP wa macon ma kwaro orwenc gin orucce ki cene-ni pe wamito neno wa kore. Cente-ni eni tye alora. Amito waco ki jo Omoro tutwalle jo me Odek Sub County ma lucluc dwong iye ni an ka adoko member me parliament cene-ni kibayabo Dok bene en nino ma wucito ka kwero i Kampala-ni, abiwaco dul ma bibino ka yabo centa-ni wek itinowa gidok i centa-ni. Neno itinowa lit i kin gang ma konye peke. Muno atamo ni onongo area ma nongo pud pe aa guru. Pien centa-ni onongo ladit muto-ni myero kilub kore gin ki won kom me abic. Cente eni obedo pa gamente kece omiyo donation? No, cente pa gamente ma oa ki i ministry me yotkom. Ma cene ni enoni kit orweny kwede ci cok wa i milion miya aryo ki wiye wek kidwok itino i ot ka ma nongo NGO ogedo ma itino nongo gipitogi iye jo mukene komgi tye ka lokke pe ni iminogi wa yat kiminogi cam gibuto kunu mukene dong gicako pwonyogi kipwonyogi dong pe med gin dong odoko goro lupwonye ma gin tye ki kit pwony me goro nongo gicwalogi wa kunu man cito dong giloro ma naka yang. Co atye ka waco tutwalle jo ma a ki Odek Sub County, an adoko MP centa ne pe kiyabo. Ber tutwal in ma ibedo ka nenowa i Lakwed TV, an Ladit Ben kacel ki welo ma mega man lacungo me ot moko cik ma bicung pi Omoro Ladit Tolit Simon Keca ma en obedo MP bene macon i Omoro. Kombeddi en odwogo i bar, ci oloko lok ma mege, In ma ibolo kwir i yo moro, winy lokke maber ci wek okonyi ki kit me moko tam. An Ladit Diben kacel ki Lakwed TV, awaco ni pud pe wabigiko kakany. Wabimedde, ca mukene bene wabimedde dok ki kede waloko lok mukene kadi ka nongo en tye wa i kin gang, kun wabilubo lok me kwir i yo moro-ni, wabiminiwu wiye wiye. Kacel ki no madwonge mono ki waci ni into details. An apwoyo tutwal in ma peya i subscribing channel ma megwa, tim ber i subscribing kun nongo iketo lang wek wapo wi i nino ma lacen ma nongo waketo video manyen. An apwoyo tutwal, jojok ka malo.